zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Yeej Koob Vaj Studio. Kuv yog Kab Npauj niam Yeej Koob. Hnub no kuv yuav los muaj ib zaj neej neeg, yog muab los ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no coj los hais rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Ua tsaug rau tus me niam tsev koj tseem muaj lub sij hawm los muab koj lub neej ntawm no sau xa tuaj pub rau kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias lub neej yuav niam hluas tus qub hluas nraug. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws, ua lub siab ntev nrog kuv es peb mus mloog tus niam tsev no nws lub neej thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb nws lub neej ho yuav mus xaus zoo li cas thiab. Tus niam tsev no nws sau tuaj hais tias, kuv yog thov txim rau ib tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus uas nej cov los mloog kuv lub neej ntawm no. Kuj tsis txhais hais tias yog kuv yuav muab peb lub neej los yog kuv tus niam laus peb lub neej coj los mus rhuav rau saum huab saum cua. Kuv xav muab lub neej ntawm no coj los hais ua ib qho kev kawm rau peb ib tsoom viv ncaus, kom yus tsis txhob mus yuav yus tus niam hluas tus qub hluas nraug los yog hais tias yus tus niam laus tus qub hluas nraug. Txawm phem thiab zoo los cia yus mus yuav lwm leej lwm tus ntshe nws yuav zoo tshaj li yus mus hlub lwm leej lwm tus qub hluas nraug. Yog li tus niam tsev no nws hais tias, thaum peb tseem ua hluas nkauj nyob, kuv thiab kuv tus niam hluas wb yog ob tug hluas nkauj uas loj sib luag zos li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd niaj yug me nyuam tuab tuab. Nkawd yug me nyuam tuab tuab ces kuv twb muaj li 16 lub xyoo ntawd, ho kuv tus viv ncaus los yog tus niam hluas nws muaj li 14 lub xyoo, twb yuav luag 15 lub xyoo ntawd lawm thiab. Yog li nyob rau hauv peb lub zos hauv ces peb yeej ua liaj ua teb, yeej khwv noj khwv haus nyob rau nruab liaj nruab teb xwb. Ces kuv tus niam hluas no nws lam loj, nws yau kuv tab sis nws yog ib tug neeg uas tham tham hluas nraug kawg nkaus li. Ho nyob li ntawm kuv ces zoo yam nkaus li kuv tsis tshua tham hluas nraug. Ces kuv tus niam hluas no wb mus txoj kev twg los wb ob leeg yeej mus ua ke nkaus xwb. Nyob nyob muaj ib lub xyoos los txog rau lub xyoo ntawd tab tom noj peb caug nyob rau hauv peb lub zos, kuv niam txawm kho tau ib leeg ib lub zam Hmoob rau kuv tus niam hluas wb mus pov pob ua si. Lub caij lub nyoog ntawd wb mus pov pob ua si, wb kuj yog ob viv ncaus uas loj thiab zoo zoo nkauj thiab. Ces txawm muaj hluas nraug coob coob kawg nkaus los mus pov pob nrog rau wb. Ces thaum hluas nraug coob coob los pov pob rau wb lawm ces wb ob leeg nyob rau sab pem ho cov hluas nraug nyob rau sab nrad. Ces nyob rau lub caij ntawd kuv yeej tsis tau npaj siab hais tias kuv yuav tham kom tau ib tug hluas nraug zoo kiag li. Ces kuv tus niam hluas nws tham tham hluas nraug, peb pov pov pob hnub ntawd ces nws txawm tham tau ib tug hluas nraug kuj nyob rau ib qho deb tsawv ntawm peb lub zos no. Ces tus hluas nraug ntawd los kuj nyiam nyiam kuv tus niam hluas kawg nkaus thiab. Ces tus hluas nraug ntawd nws txawm caum kuv tus niam hluas wb los mus saib peb lub tsev, ces los txog twb ua hmo noj tag ces nws mam rov qab. Ces cov niag hluas nraug uas tuaj tham kuv los yeej muaj thiab, tab sis zoo nkaus li kuv yog ib tug neeg uas tsis tshua nyiam tham Hmoob, kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog vim li cas. Tus neeg twg hais lus rau kuv ces zoo nkaus li lawv ib nyuag hais lus saib tsis taus kuv ces zoo yam li kuv cia li tsis tshua nyiam lawv, zoo nkaus li pheej muaj ib tsom ntxub ntxub lawv thiab. Ces kuv tus niam hluas no mas nws ho yog ib niag neeg uas plees plees, nws nyiam nyiam tham hluas nraug ces txawm lawv yuav hais lus phem lus zoo, hais lus twb saib tsis taus nws los nws yeej tsis xav li cas, nws yeej tseem nrog lawv tham. Ces kuv tus niam hluas nws txawm los mus tham tau tus hluas nraug nyob rau txoj kev deb tuaj pov pob nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces nkawd yeej sib sib nyiam kawg nkaus, ces nkawd txawm pib tau nkawd txoj kev nkauj kev nraug yam uas zoo kawg nkaus li. Ces kuj txog lub sij hawm uas kuv tus niam hluas tus hluas nraug ntawd yuav rov qab mus tsev lawm. Nyob nyob tag kis ntawd kuv tus niam hluas nws hais rau kuv hais tias, Ntxhi, koj nrog kuv es wb xa kuv tus hluas nraug mus tsev ib pliag wb mam rov qab los. Ces kuv hais tias, Ub, koj tus hluas nraug es koj mus xwb os, nyob tsam kuv nrog neb mus ces neb yuav tsis zoo tham. Ces nws hais rau kuv hais tias, Twb yog kuv tsis tshua tau luag mus thiab ib tsam kuv niam tsis kam es koj nrog kuv wb xa nws mus. Ces kuv thiaj li hais tias xa los xa, ces kuv tus niam hluas wb txawm xa nws tus hluas nraug thiab nws ob peb tug phooj ywg los mus tsev. Nyob rau lub sij hawm ntawd peb tseem mus ko taw mus txog rau nram kev ces muaj tsheb ces mam li caij tsheb mus xwb. Ces tej zaum kuv tus niam hluas no nws yeej nco nco nws tus hluas nraug thiab, ces nws txawm ntim tau ib pob mov nqa mus rau nws tus hluas nraug. Ces nws tus hluas nraug, peb mus mus txog rau ib nrab kev ces nws tus hluas nraug kuj mus lawm, tab sis ntu kev ntawd kuj yog ib ntu kev uas yiag yiag kawg nkaus li thiab. Ces nws tus hluas nraug mus lawm ces kuv twb hais rau kuv tus niam hluas hais tias nws twb mus lawm ces kom wb rov qab los mus tsev. Ces kuv tus niam hluas nws hais rau kuv hais tias kom ua siab ntev tos nws tus hluas nraug mus kom ploj tso wb mam li rov qab. Ces nws tus hluas nraug mus lawm ces kuv tus niam hluas nws kuj ho nqa ib txoj niag phuam liab liab thiab. Ces nws txawm muab txoj niag phuam ntawd coj los ob peb yob ob peb yob hais tias nws tseem nyob tos nws tus hluas nraug es kom nws tus hluas nraug kav tsij mus. Ces nws tus hluas nraug los niam ntsia ntsia mus ploj ntais rau ntu me kev lem ces mam ua ib siab rov qab los mus tsev lawm xwb. Ces thaum kuv tus niam hluas wb rov qab los mus tsev ces kuv hais rau nws hais tias xis, koj puas nyiam koj tus hluas nraug ntawd thiab? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias nyiam mas, kuv tus hluas nraug ntawd kuv yeej nyiam kawg. Kuv hais tias los zoo nraug kawg thiab mas kav tsij tham, yog hais tias nyiam los kav tsij tham mus es seb zoo li cas thiab. Ces dhau qhov ntawd los nkawd yeej sib sib tham ua nkauj ua nraug los kuv yeej tsis paub, tab sis nws yeej nquag nquag tuaj rau hauv peb lub zos thiab. Ces nyob rau lub caij lub nyoog ntawd cov hluas nraug nyob rau hauv peb lub zos hauv ces yeej muaj coob coob leej ntau tus, peb yeej paub dag paub zog lom zem xauv npo tso dag tso luag thiab. Ces kuv txawm ho los mus tham tau ib niag hluas nraug nyob rau hauv peb lub zos hauv, wb tsuas yog ua phooj ua ywg tam li wb txoj kev sib paub nyob rau hauv lub zos hauv xwb. Tab sis wb tsis tau muaj txoj kev nkauj kev nraug, yeej tsis tau muaj txoj kev sib hlub. Muaj qee zaus nws yeej tuaj nrog kuv nyob los wb tsuas yog nyob tam li kev phooj kev ywg thiab kuv yog ib tug neeg uas ntshai ntshai txiv neej ces txawm nws yuav nyob ze kuv los zoo yam li kuv yeej tsis tshua kam nyob ze nws. Ces kuv tus niam hluas ntawd nkawd txawm ua nkauj ua nraug zoo zoo tas zog ces nws tus hluas nraug nquag nquag tuaj rau hauv peb lub zos no. Ces yeej nquag nquag tuaj mus nrog nws ua liaj ua teb, tuaj mus pab nws ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Peb txawm ua ib lub niag xa nas kuj nyob ib qho deb tsawv thiab, ces kuv niam peb ho mus pw nyob rau tim teb tag lawm. Ces thiaj li cia tus niam hluas thiab kuv ob tug niam hluas yau nrog rau ib tug nus lawv nyob hauv tsev, lawv pub qaib pub npua ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Tej hnub yog hais tias kuv tus niam hluas khoom ces nws lawv peb qab tuaj mus dob nplej, lub caij ntawd tab tom dob dob nplej kawg nkaus. Thiab nws ho yog lub niag caij uas nplej fab fab thiab ces yeej nyob rawv tim teb ua teb nkaus xwb. Ces kuv tus niam hluas nws tus hluas nraug txawm tuaj nrog nws nyob nyob ces mus txoj kev twg ces nkawd yeej mus ua ke, yeej sib sib hlub kawg nkaus li. Ces nkawd txawm ua nkauj ua nraug los mus tau li ib lub xyoo tom qab ntawd. Kuv yeej xav lawm hais tias nkawd yeej sib sib nyiam tag npaum ntawd ces li cas los tej zaum kuv tus niam hluas nws yuav tsum ua lub siab zoo pub rau nws tus hluas nraug thiab. Nyob nyob muaj ib hnub muaj ib tug phooj ywg nyob rau hauv peb lub zos no txawm coj tau ib tug hluas nraug tuaj tham kuv tus niam hluas. Ces tus phooj ywg ntawd coj tus hluas nraug tuaj tham kuv tus niam hluas, nws kuj yog ib tug tub hluas uas nyob rau nram nroog thiab. Ces tus tub hluas ntawd nws zoo zoo nraug thiab lauj, kuv tus niam hluas ntawd mas yog ib niag neeg uas siab tsis tus li. Pes tsawg tus txiv neej zoo nraug los nws yeej xav tham kom tag, yeej xav hais lus nrog lawv kom tag li. Ces nws txawm tham tham tus hluas nraug nyob rau nram nroog ntawd, tej zaum tus hluas nraug ntawd los kuj nyiam nyiam kuv tus niam hluas thiab. Nkawd txawm ua nkauj ua nraug, nkawd yeej sib sib hlub heev, ces kuv tus niam hluas no cia li nyiag tham tus hluas nraug nyob rau nram nroog. Ces nws yeej tsis qhia rau nws tus hluas nraug txog hais tias nws tham tus hluas nraug nyob rau nram nroog. Ces nyob nyob muaj ib hmo, ces lub sij hawm ntawd Txos rov qab tuaj saib kuv tus niam hluas dua. Txos rov qab tuaj saib kuv tus niam hluas dua ces kuv tus niam hluas nws yeej nrog Txos nyob nyob thiab. Ces Txos hais tias Txos tsis tshua khoom ces tej zaum Txos yuav tuaj li ob peb hnub es Txos mam rov qab mus. Yog li ua cas Txos nrog kuv tus niam hluas nyob mus txog rau hmo thib ob hnub ntawd yog hnub uas peb mus ua teb los. Kuv tus niam hluas no los mus tham tau txog thaum xub xub, kuv niam yeej paub hais tias nkawd sib tham los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis hais li cas. Nkawd hais tias loj loj lawm ces yog ntsib tus zoo los nyias twb yuav mus ua nyias lub neej, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tsis cem wb li thiab. Ces nyob rau hmo thib ob ntawd peb txawm noj hmo tag ces Xis mus ntxuav cov tais diav ho kuv tsuav pawg zaub npuas. Ces kuv tsuav zaub npuas nruj nrawj nruj nrawj ces Xis txawm nqa thooj niag dej ntxuav tais diav coj mus ntov pov tseg nraum zoov. Ces nyob rau hmo ntawd kuv yeej tsis paub hais tias Xis tus hluas nraug nram nroog es twb tuaj lawm. Ces ua cas kuv tseem pheej tsuav zaub npuas nruj nrawj nruj nrawj twb yuav tag ho tsis tau tag thiab. Ces Xis nws txawm nqa phiab niag tais diav cov niag dej coj mus ntov pov tseg rau nraum zoov, ces nqa cov niag dej coj mus ntov rau nraum zoov ces ua li cas Xis mus mus ib pliag twb ntev loo ces ho tsis pom Xis los. Ces tej zaum tus hluas nraug nyob rau nram nroog ntawd los nws yeej nyiam nyiam Xis kawg nkaus thiab nws yeej npaj siab hais tias tej zaum nkawd yeej sib teem tau hais tias nkawd yuav mus sib yuav lawm. Ces ua cas tsis pom Xis los lauj, nyob nyob ib me pliag ces mam li muaj ob niag Hmoob nws tuaj txog. Nws tuaj txog ces nws hais tias lub tsev no es puas yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog kawg, lub sij hawm ntawd tab tom zaum zom zaws ntawm ntuj cub ntej taws thiab. Ces ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias muaj dab tsi es kom los tsev. Ces thiaj li hu tau ob niag Hmoob ntawd los txog hauv tsev, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj zaum yam tus tsis paub dab tsi li. Ces tus hluas nraug txog los nws yeej tseem zaum rau ntawm qab cub, lawv yeej sawv daws zaum ntawm ntej taws, ces kuv tab tom tsuas tsuav zaub npuas tab tom twb tag lawm ces npaj yuav nqa coj los mus hau. Ces nws hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias lawv coj Xis lawm, ces nkawd twb muab tau cov luam ceeb coj los mus tsab tsab rau kuv niam thiab kuv txiv lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias muaj dab tsi los koj cia li hais xwb, tab sis nyob rau lub caij ntawd ces yog Xis mus yuav txiv lawm. Ces nkawd hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias Xis mus yuav txiv lawm es peb cov coj noj coj ua es yog leej twg? Ces thaum hais li no, ces kuv ntsia txog ob lub ntsej muag ces zoo yam li liab ploog, zoo nkaus txog twb yuav quaj yuav quaj lawm thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tej zaum yog lawv tuaj yuam kev tsev lawm xwb. Xis twb nyuam qhuav nqa dej coj mus ntov pov tseg rau nraum zoov tab sis tsis tau pom Xis los, tej zaum Xis tseem mus siv chav dej lawm xwb. Ces lawv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias lawv twb coj Xis mus lawm es kom kuv niam nkawd txhob nrhiav Xis lawm. Lawv yuav Xis lawm ces lawv yeej yuav tiag tiag mus ua neej es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhob nrhiav Xis tso, kom nkawd txais lub xov es saib peb cov kwv tij tus coj noj coj ua ces yog leej twg. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li txawm mus hu tau peb ib tug txiv hlob thiab tus kwv tij coj noj coj ua tuaj mus sib teem tshooj. Nyob rau lub caij ntawd kuv xav twj ywm hauv kuv lub siab hais tias ua li cas Xis yuav siab phem ua luaj li. Xis twb tsis paub hais tias Txos tseem tuaj nrog Xis nyob es txawm Xis yuav khiav mus yuav txiv los yuav tsum ua tiag tos kom txog rau thaum uas Txos rov qab mus tsev es yuav mus yuav txiv los mam mus. Ces lawv txawm txais lub xov tag, Txos mus pw hmo ntawd kuv ntsia Txos mas zoo nkaus li Txos lab lab pw kaj ntug. Txos niam nti khuj khuav khuj khuav ib hmo, sij hawm qaib qua 3 moos kaj ntug kiag xwb kuv sawv tsees los mus ua tshais ntag. Vim rau qhov yeej paub hais tias Xis mus yuav txiv lawm ces tej zaum Txos yuav tsis xav nyob lawm, ib tsam Txos mus tsev es yuav npaj su npaj tshais rau Txos noj. Vim rau qhov hais tias Txos thiab Xis nkawd los yeej sib tham ua nkauj ua nraug ntev ntev lawm thiab ces nkawd yeej sib sib nco. Thiab Txos tuaj tuaj los Txos kuj ho swm swm rau peb tsev Hmoob lawm thiab, peb los kuj swm swm rau Txos lawm thiab. Muab hais lo lus txaj muag hais tias yus yeej tsis nco qab txaj muag rau nws lawm, vim rau qhov nws tuaj tuaj ces yus tsuas ntsia nws zoo yam li yus ib tug neeg txheeb ze lawm xwb. Ces kuv sawv los mus cub mov, ces Txos twb sawv los mus ntxuav muag tag, ces Txos los mus zaum rau ntawm ntug cub. Ces Txos hais rau kuv hais tias, Ntxhi, Xis tus hluas nraug los yog Xis tus txiv ntawd es Xis twb tham puas ntev los lawm na? Kuv tias, Txos, kuv kuj tsis paub thiab os, xyov Xis twb tham Xis thaum twg los lawm es kuv tsis paub. Ces Txos hais rau kuv tias, Ntxhi, kuv yeej paub hais tias koj paub kawg, tab sis koj ntshai ntshai ib tsam kuv tu siab, tab sis kav liam os. Xis siab siab phem, Xis twb khiav mus yuav txiv lawm es Xis tsis qhia kuv los puaj chawj. Kuv mus zaum no, tej zaum yuav tseg ncua nej lub zos no, ces kuv yuav tsis rov qab tuaj lawm. Kuv hais rau Txos hais tias, Tsis txhob tu siab, txawm hais tias Xis khiav mus yuav txiv lawm los twb tseem tshuav kuv niam kuv txiv peb. Es thaum twg yog hais tias tuaj mus nrau kev los rov qab los ua lub chaw poob los so rau hauv peb no na. Ces txos wb twb tham tsis muaj tsawg los lub ntuj twb kaj lawm, ces tag kis ntawd 5 moos xwb ces kuv niam twb sawv los txog. Kuv niam sawv los ces ua cas Txos chim chim tas zog ces Txos twb mus tsev lawm, ces Txos twb npaj Txos cov khoom tag. Ces kuv mus ev dej lawm thiab, ces kuv mus ev dej lawm ces Txos mus tsev, ces kuv niam lawv ho xav hais tias tej zaum yog Txos nws lawv kuv qab tuaj mus ev dej lawm thiab. Ces kuv niam txawm sawv los muab kiag tus qaib coj los mus tua tsuag tsuag hauv siav npaj ntim Txos su. Ua li cas kuv mus ev dej los txog kuv niam twb qhwv tau mov su tag, ces kuv niam hais tias ib tsam Txos los txog es Txos maj maj ces Txos tsis kam tos. Ces kuv ev dej los txog ces kuv niam hais tias es Txos ne, Txos tsis nrog koj mus los? Kuv tias Txos tsis mus a. Kuv niam tias es nyob tsam yog Txos mus tsev lawm ne? Kuv tias xyov, kuv twb tsis paub es xyov Txos mus tsev lawm los tsis tau. Kuv muab kiag thoob dej coj los mus txo plhuav rau saum lub txee dej. Kuv mus saib kiag rau tom peb lub txaj qhua, Txos tej me hnab me khaub ncaws Txos twb tu tag twb ev mus tsev lawm. Ces Txos chim chim tas zog rau Xis thiab lauj, ces yeej paub ntsoov hais tias 7 moo ces tsheb mam li los txog rau nram kev, ces tej zaum li cas los Txos tseem nyob rau nram kev nrad xwb. Ces kuv niam hais rau kuv hais tias kuv yog niag hluas ces kom kuv nqa pob mov su ntawd khiav khiav mus caum rau Txos es nqa mus rau Txos, ib tsam Txos mus ib tsev ib zaug los Txos tu tu siab hais tias ua cas Xis khiav mus yuav txiv lawm es peb cia li tsis hlub Txos, peb cia li ntxub Txos es peb tsis ua su rau Txos thiab. Ces kom kuv nqa pob mov su ntawd lawv Txos qab es nqa mus rau Txos. Ces kuv thiaj li muab pob niag mov su nqa ncoo ncees rau ntawm tes, ces kuv khiav khiav lawv Txos qab mus. Ces kuv khiav khiav mus txog rau nram qhov chaw uas nyob tos tsheb, ces Txos mus zaum tib tug chim chim nyob nrad. Ces ntawm qhov chaw uas tos tsheb ntawd ces yeej mus txwv lub nyuam tsev pheeb suab nyob rau ntawd thiab, vim rau qhov peb lub zos npab npab nauj ces yeej kawg mus nyob ntawd tos tsheb thiaj tau tsheb mus rau nram nroog xwb. Ces Txos nws txawm mus nyob nyob ntawm lub tsev pheeb suab ntawd tos tsheb, ces kuv khiav khiav mus txog ces kuv hais tias Txos, cas koj yuav maj ua luaj li? Twb tsis tau noj tshais ces koj txawm sia los mus tsev. Ces Txos hais rau kuv hais tias Ntxhi, kuv tu tu siab kawg nkaus li, kuv thiaj tsis nrog nej noj mov. Kuv mus tsev os, kuv nyob los Xis twb khiav mus yuav txiv lawm. Ces kuv yuav ib siab mus tsev es kuv thiaj li tsis nyob. Ces tseem tshuav li 30 tawm nas this ces lub tsheb mam li los thiab. Ces Txos hais rau kuv tias Ntxhi, koj nrog kuv nyob ib pliag es koj mam mus. Kuv thiaj li muab tau pob mov su rau Txos, kuv hais rau Txos hais tias Txos, koj tuaj ib zaug tsis muaj dab tsi rau koj es ntim pob mov su no rau koj. Koj mus nyob ib chim koj tshaib plab ces muab coj los thuav rau koj noj, ib tsam koj tsis tau noj tshais ces koj yuav laj laj mus txog tsev. Ces Txos nws txawm hais rau kuv hais tias Ntxhi, kuv tu siab tshaj plaws rau koj tus niam hluas uas khiav mus yuav txiv lawm. Kuv thiaj li hais tias Txos, tsis txhob tu siab os, peb tseem tshuav tej viv tej ncaus kwv tij ob peb leeg es koj mus, koj mus ob peb hnub es koj rov qab tuaj. Yog hais tias koj nyiam tus twg los koj mam li rov qab tuaj tham, es tsis txhob tu siab rau Xis nawb mog, hluas nkauj tseem tshuav coob coob kawg nkaus. Ces Txos hais rau kuv hais tias kom kuv ua siab ntev nrog Txos nyob ib me pliag es Txos nce tsheb mus tsev lawm es kuv mam rov qab los. Kuv thiaj xav hais tias Xis twb khiav mus yuav txiv es nws thiaj chim chim ces nrog nws nyob ib me pliag es kuv mam rov qab. Ces wb nyob thiab nyob kuv yeej tsis xav hais tias tej zaum Txos nws ho yuav nyiam kuv li thiab. Ces wb nyob nyob ib pliag ces Txos yuav nce tsheb mus tsev ces Txos hais rau kuv tias Ntxhi, kuv mus ob peb hnub es kuv mam rov qab tuaj saib nej. Kuv tias aw, koj mus ob peb hnub es koj rov qab tuaj, tab sis tej zaum lo lus no ces tsuas yog koj lam hais lawm xwb. Vim rau qhov Xis twb khiav mus yuav txiv lawm, nyob rau hauv peb lub zos no nws tsis muaj dab tsi zoo rau koj tuaj lawm es ntshe koj tsis tuaj lawm. Ces Txos hais tias tuaj ho, tseem tshuav ib tug neeg zoo zoo kuv tseem rov qab tuaj dua. Kuv mam ua ib siab tsis nco Xis lawm, Xis siab siab phem rau kuv es kav liam, kuv mam ua ib siab rov qab tuaj dua nawb. Kuv mus ob peb hnub ces kuv rov qab tuaj lawm. Ces kuv thiaj li rov qab los mus tsev, peb mus ua teb, kuv niam hais rau kuv hais tias ua li cas Xis yuav siab phem ua luaj, cia li khiav mus yuav txiv cia Txos mus tib tug ntsaus ntsho rov qab mus tsev xwb. Kuv hais tias kav liam os, tej zaum Xis nws xaiv tau nws lub neej lawm es nws thiaj ua ib siab mus yuav txiv lawm. Ces tau ob peb hnub tom qab Xis lawv rov qab tuaj ua tshoob dua, ces kuv hais rau Xis hais tias Xis, koj es cas siab phem tag npaum li, yus tus hluas nraug twb tuaj nrog yus nyob es cia li khiav mus yuav txiv. Ces Xis hais tias, Ab, es kuv mus yuav txiv lawm los twb tseem tshuav koj ne. Kuv twb nyiam nyiam kuv tus txiv no es kuv thiaj mus los mas, es twb tseem tshuav koj ces Txos kuj nrog koj nyob nyob ob peb hnub ces Txos kuj rov qab mus tsev lawm xwb. Khuv thiaj nkag siab tias tej zaum Xis tus txiv no yog tus uas Xis nyiam tshaj plaws nyob rau hauv Xis lub neej. Ces kuv kuj tsis hais li cas thiab, ces Xis hais rau kuv tias, Es Txos puas chim rau kuv? Kuv hais tias, Txos chim tshaj plaws li mog, 5 moos kaj ntug kiag xwb Txos twb los mus tsev lawm. Nws mus nyob nram kev ntev ntev tos tsheb kawg thiab os. Ces Xis tias, Kav liam os, kuv mus yuav txiv lawm ces cia nws nco kuv es kav liam. Kuv ntseeg lawm hais tias ib hnub twg yog hais tias nws mus yuav poj niam lawm ces nws yuav tau ib lub neej zoo lawm thiab. Tab sis qhov tiag tiag tej zaum nyob rau hauv Xis lub siab, Xis yeej tseem nco nws thiab mob siab kawg nkaus rau nws thiab. Ces ua tshoob tag, Xis nkawd rov qab mus tsev lawm tau ob peb hnub, ces Xis nkawd rov qab tuaj saib kuv niam peb dua. Tuaj nrog peb nyob nyob tau li ob hnub los yog peb hnub, ces nkawd kuj rov qab lawm thiab. Ces ua cas nyob nyob sij hawm twb yuav tsaus ntuj, ces Txos mam li rov qab tuaj txog rau hauv peb lub zos. Txos tuaj txog rau hauv peb lub zos ces Txos hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, Xis mus yuav txiv lawm es twb yog Txos kho kho siab es Txos rov qab tuaj saib peb dua. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, Kho kho siab los kom rov qab tuaj. Txhua tsav txhua yam no ces yog tim Xis ib leeg tag nrho, es Txos thiaj kho siab tag npaum ntawd. Ces peb ua hmo noj tag ces Txos hais rau kuv hais tias, Ntxhi, koj nrog kuv nyob ib pliag es koj mam mus pw os na. Kuv xav hais tias nyob los tau kawg ces wb txawm nyob thiab nyob, ua cas Txos cia li nyiam nyiam kuv kawg ces Txos hais rau kuv hais tias, Ntxhi, Txos hais tias koj tus niam hluas khiav mus yuav txiv lawm los yog koj tsis xav li cas es cia wb pib wb txoj kev hlub puas tau? Ces kuv txawm hais rau Txos hais tias, Txos, yav tag los koj twb tham kuv tus niam hluas es kav liam, wb tsis txhob pib wb txoj kev hlub, ntshe yog ib qho zoo tshaj rau koj thiab kuv wb lawm. Ces Txos hais rau kuv hais tias, Ntxhi, twb tsis yog koj tus niam hluas nws tsis nyiam kuv, koj los koj twb tsis nyiam kuv thiab. Ces kuv hais tias, Tsis yog, txhob hais li koj mas. Ces Txos hais tias, Es puas yog koj muaj hluas nraug lawm? Kuv hais tias, Kuv tsis tau muaj. Ces Txos hais tias, Kuv yeej tsis ntseeg koj, koj yog tus niam laus, txawm li cas los koj yeej muaj. Kuv thiaj li hais tias, Txos, yog kuv muaj hluas nraug ces txhua txhua zaus koj tuaj nrog Xis nyob ces koj yeej pom kuv cov hluas nraug tuaj lawm os. Tab sis kuv yog ib tug neeg uas tsis tshua nyiam tham hluas nraug es kuv tsis tau muaj hluas nraug thiab os. Ces Txos hais rau kuv tias Txos tseem kho kho siab rau Xis es kom kuv nrog Txos tham ua nkauj ua nraug ib ntus, es Txos mus ntsib ib tug zoo tshaj Xis ces Txos yuav hnov tau qab es Txos mam ua ib siab tsis tuaj lawm. Kuv thiaj xav hais tias Xis twb khiav mus yuav txiv es Txos kho kho siab tag npaum ces lam nrog Txos tham. Peb mus ua liaj ua teb los Txos yeej nrog peb mus, kuv niam lawv mus ua ntej tag lawm ces Txos wb mam li ev mov su ces wb mam lawv qab. Wb lawv qab, Txos kuj yog ib tug neeg uas hais lus zoo zoo thiab nws yeej coj zoo zoo kawg nkaus thiab. Tab sis kuv yeej tsis paub hais tias Txos thiab Xis nkawd twb muaj txoj kev sib hlub zoo tag npaum ntawd, kuv yeej xav tsis txog hais tias Xis yuav muab Txos tso tau pov tseg. Ces Txos wb txawm sib tham sib tham ua nkauj ua nraug ua dog ua dig los mus tau li ib lub nyuag hli ntawd. Ces xyov Txos xav Txos li cas, Txos cia li hais rau kuv tias, Ntxhi, yog kuv yuav koj es koj puas kam? Kuv yeej xav tsis tag, tsis pom qab yuav teb los twg rau Txos, kuv thiaj li hais tias, Txos, kuv tsis tau xav yuav txiv os. Txos hais tias, Ntxhi, yuav los mas, Xis twb mus yuav txiv lawm es yog koj kam ces wb sib yuav. Ces nyob rau thaum ntawd Txos yeej nquag nquag tuaj mus nrog peb nyob thiab wb yeej sib sib tham thiab ces zoo nkaus li nws kuj yog ib tug hluas nraug uas coj zoo thiab ces kuv thiaj xav hais tias no Xis siab phem, Xis twb khiav mus yuav txiv es tej zaum nws kuj yog ib tug hluas nraug zoo thiab. Cia wb lam sib tham mus, yog hais tias ib ntus ua tau lub neej ua ke los wb mam mus. Ces wb sib tham thaum twg ces Txos yeej hais rau kuv hais tias kom wb cia li sib yuav nkaus xwb. Nyob nyob muaj ib hnub Txos hais rau kuv hais tias, Ntxhi, yog koj nyiam kuv thiab koj tsis xyeej kuv ces koj kam es koj nrog kuv mus. Kuv cog lus rau koj hais tias txawm kuv yog Xis tus qub hluas nraug lawm los kuv yeej hlub koj, tsuas yog koj kam yuav kuv xwb. Kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas, kuv yeej tsis pom qab yuav teb los twg rau Txos li, vim kuv xav tsis tau hais tias xyov yuav mus zoo dua los tsis mus zoo dua. Ces yeej tsis pom qab yuav teb li los ces Txos hais rau kuv tias, Teb mas, cas koj yuav xav ntev ua luaj? Tsim yog koj xyeej hais tias kuv twb yog Xis tus qub hluas nraug es Xis twb tsis kam yuav kuv, es xyov kuv yog neeg phem los neeg zoo no es koj thiaj tsis kam mus los? Kuv hais tias tsis yog, koj yeej zoo kawg os, tab sis kuv txiav txim tsis tau es kuv tsis tau xav yuav txiv. Ces txawm hais tias yuav thiab tsis yuav los cia li kam kiag xwb os, kuv mam hlub hlub koj los mas, kuv yeej tsis ua siab phem rau koj. Ces kuv los kuv ho tham tham Txos los tau ib nyuag ntu, ces zoo nkaus li Txos kuj yog ib tug neeg zoo thiab. Nws nyob tib tug me ntsej muag ntshaus ntsho, yeej tsis muaj ib lub suab luag txoj kev zoo siab rau leej twg li. Ces Txos hais rau kuv hais tias Ntxhi, yog hais tias koj tsis kam yuav kuv ces kuv yuav nyob li no mus kom tag ib txhis. Vim yog kuv nco nco Xis kawg nkaus es kuv xav hais tias kuv tsis tau Xis los kuv mam tuaj yuav seb puas tau koj. Koj los ntshe koj siab phem ib yam nkaus li Xis thiab koj thiaj tsis kam yuav kuv. Ces nws hais ntau ntau lo lus rau kuv heev lawm, ces ua rau kuv xav tsis tag ces kuv cia li txiav txim siab mus yuav nws thiab. Kuv cia li xav hais tias txawm phem thiab zoo los cia txiav txim siab mus yuav nws es ua lub neej nrog nws es kav liam. Kuv yeej tham tau tej tug hluas nraug yeej zoo dog dig lawm thiab, tab sis tseem yog tham lus pauv lus, ncauj pauv ncauj xwb tsis tau muaj dab tsi, ces cia txiav txim siab mus yuav Txos. Ntawm Txos wb los wb yeej tsis tau muaj dab tsi tshaj qhov ntawd, wb tseem yog hluas nkauj hluas nraug vim rau qhov Xis khiav mus yuav txiv lawm ces Txos pheej hais rau kuv tias Txos kho kho siab es kom kuv nrog Txos tham es kom kuv mus yuav Txos es kom Txos txhob kho kho siab. Yog li thiaj li txiav txim siab los mus yuav Txos los mus ua lub neej. Ces thaum kuv los mus yuav Txos lawm ces kuv niam mam li qhia rau Xis hais tias kuv mus yuav txiv lawm. Xis hais tias yog li ntawd mus yuav leej twg, kuj ua rau Xis zoo zoo siab kawg nkaus thiab. Kuv niam qhia rau Xis hais tias yog mus yuav Txos. Ces Xis thiaj li hais tias niam, es cas Ntxhi ho mus yuav Txos na? Ces kuv niam thiaj li hais tias xyov a, Txos tuaj tuaj ces nkawd cia li mus sib yuav lawm xwb. Txos hais tias tsis tau niam hluas ces Txos mam li yuav niam laus no, es Txos thiaj li yuav Ntxhi lawm. Kuj ua rau Xis mob mob siab kawg nkaus. Nyob rau lub caij ntawd Xis kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau kuv niam. Ces tau ob peb hnub tom qab peb rov qab tuaj mus ua tshoob ces Xis thiaj li tuaj, ces Xis hais rau kuv tias Ntxhi, ua cas koj ho mus yuav Txos ua dab tsi na? Kuv thiaj li hais tias Xis, kuv yeej tsis paub, cas tos nco kuv cia li mus yuav tau Txos lawm thiab. Peb twb noj tshoob tag rov qab mus txog tsev ces kuv tsim tias nyob twj ywm thiab hos. Kuv tseem mus nug kuv tus txiv hais tias es yav tag los Xis nkawd muaj txoj kev hlub zoo li cas xwb. Ces Txos hais rau kuv hais tias Xis nkawd muaj txoj kev sib hlub, Xis lub cev nkauj xwb los yeej muab tau rau Txos es Txos thiaj nco Xis tag npaum li ntawd. Txos wb lam los mus pw ua ke, wb lam los mus yog niam txiv los Txos nti khuj khuav yeej tsis tsaug zog, ib tug dab ntub los tsis tuaj. Tej zaum Txos nws yeej nco nco Xis tsis txawj tag, ces thaum Txos qhia rau kuv hais tias Xis lub cev nkauj xwb los Xis twb muab tau rau Txos tag li lawm, kuj ua rau kuv tu siab kawg nkaus. Kuv xav hais tias yog nkawd twb muaj txoj kev sib hlub tag npaum ntawd es yog ua cas kuv ho rov qab los mus yuav Xis tus qub hluas nraug thiab. Ces peb twb noj tshoob tag tau li ob peb hnub, wb rov qab tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Thaum wb tuaj txog ces Xis thiab Xis tus txiv nkawd ob leeg kuj tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv nyob rau lub sij hawm ntawd. Yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua dab roog es kom peb sawv daws tuaj. Nyob rau lub caij ntawd peb sawv daws tuaj mus pw nyob rau tim kuv niam thiab kuv txiv lawm. Kuv ntsia kuv tus txiv thiab niam hluas Xis nkawd ob lub ntsiab muag. Kuv tus txiv tej zaum nws yeej tseem muaj tso nco nco kuv tus niam hluas, tab sis kuv tus niam hluas ces nws txaj txaj muag rau kuv tus txiv. Ces kuj ua rau nkawd yeej tsis pom qab nyob tsis pom qab noj tag nrho, peb lam noj npua dab roog nyob rau lub caij ntawd. Los kuv tus txiv nws txaj txaj muag kawg nkaus ces kuv yeej hais nqaij rau nws noj. Thaum wb noj nqaij tag peb sawv daws noj tag nrho lawm ces peb mus pw. Peb mus pw, kuv tus txiv wb los mus nce lub chaw pw, ho Xis thiab Xis tus txiv nkawd kuj mus pw nkawd rau ib qho thiab. Ces peb kuj pw sib sib ze thiab los, ces kuv tus txiv nws yeej tsis tsaug zog ib hmos kiag li. Ces kuv hais rau nws hais tias yog ua cas koj ho tsis tsaug zog? Ces nws hais rau kuv hais tias nws kuj tsis paub hais tias xyov yog ua cas nws tsis tsaug zog, ces nws yeej sawv sawv ib hmos thiab. Ces kuv hais rau nws hais tias yog ua cas nws ho sawv sawv li ntawd, ces nws hais rau kuv hais tias No nws yog noj cov npua dab roog ntawd tag es ua rau nws tsis haum plab es nws mob plab es nws thiaj li sawv xwb. Tab sis qhov tiag tiag nyob rau ntawm kuv tus txiv lub siab nws nco nco kuv tus niam hluas kawg nkaus li, es nws thiaj li tsis tsaug zog, pw npaum li cas los thiaj li pw tsis tau, pw tsis tswm, thiaj li sawv txhua lub sij hawm xwb. Yog li ntawd kaj ntug tag kis ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd sawv los mus ua tshais ua su rau peb sawv daws, vim rau qhov peb nyias yuav rov qab los mus nyias vaj nyias tsev lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm tua tau ib leeg ib tug qaib coj los mus ntim kuv tus niam hluas wb su, ces peb nyias los mus nyias tsev. Ces kuv tus txiv wb sawv los mus tsev, ces kuv hais rau nws hais tias, yog ua cas nag hmo peb pw es koj ho tsis tsaug zog, es cas los rau tag kis no es koj ho tsis mus hoob nab ho tsis mus tso quav tso zis lawm es koj tsis mob plab lawm los? Ces nws hais rau kuv hais tias tsis mob lawm, tsuas yog mob nag hmo xwb. Ces kuj ua rau kuv nkag siab hais tias tej zaum yog Xis nkawd pw ze ze es kuv tus txiv nws tsis tsaug zog, tej zaum tseem muaj ib tso mob mob siab rau Xis. Yog li ntawd, kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas rau kuv tus txiv. Ces ua li cas kuv nyuam qhuav los mus yuav kuv tus txiv tau li ib lub hlis xwb, ces Xis nws ho mus yuav nws tus txiv twb tau li ob peb lub hlis lawm, tab sis nkawd ho tsis tau muaj me nyuam li thiab. Ces kuj ua rau nkawd lub neej sib sib cav sib ceg kawg nkaus lauj. Ces kuv tus niam hluas thiab tus txiv hluas nkawd lub neej sib sib cav sib ceg heev li. Ces kuv kuj tsis paub hais tias xyov nkawd muaj nkawd teeb meem dab tsi, ua li cas tom qab ntawd ces nkawd cia li sib nrauj. Nkawd cia li sib nrauj ces Xis rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, nws kuj tsis tau muaj ib tug me nyuam li, twb yuav tsis tau leb ntev npaum cas thiab. Ces nws rov qab yog ib tug poj nrauj los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Ces lub sij hawm ntawd muaj teeb meem dab tsi los kuv yeej nrog kuv niam tham ua ntu zus txog ntua rau thaum uas nws rov qab nrauj txiv los nrog kuv niam kuv txiv nyob, hais tias yog nws tus txiv mus haus dej haus cawv kuj ua rau nws siab tsis ntev, nkawd muaj lus sib cav sib ceg ces nkawd cia li tsis xav sib yuav, ces thiaj li ua rau nkawd sib nrauj lub neej puas tag. Ces thaum nws lub neej puas tag ces kuv qhia rau kuv tus txiv hais tias niam hluas twb nrauj txiv lawm. Kuv tus txiv nws poob siab nthav, nws hais tias yog ua cas ho nrauj. Kuv hais tias tsis paub, tej zaum tsis xav sib yuav lawm ces sib nrauj xwb. Ces xyov yog ua li cas tej zaum kuv tus txiv nws yeej tseem muaj ib qho mob mob siab kawg nkaus rau wb tus niam hluas thiab. Vim rau qhov yav tag dhau los ces nkawd yeej yog qub nkauj qub nraug sib sib hlub ib zaug dhau los lawm. Ces thaum kuv hnov hais tias nws nrauj txiv rov qab los kuj ua rau kuv xav tsis tag hais tias yog vim li cas nws ho rov qab nrauj txiv dua thiab. Ces kuv tus txiv wb twb los mus ua neej nyob rau lub xyoo ntawd wb yeej rau rau siab los ua neej. Nyob nyob muaj ib zaug kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav txua txhab nplej, kuv txiv ib leeg xwb txua tsis tau, thiaj li tso xov tuaj hais tias kom kuv tus txiv wb mus pab kuv niam thiab kuv txiv lawv txua txhab rau nplej. Yog li kuv tus txiv wb thiaj li mus pab kuv niam thiab kuv txiv lawv txua txhab rau nplej. Thaum mus txog ntua, kuv tus niam hluas hu kuv tus txiv luag ntxhi hais tias txiv laus, koj tuaj lawm los? Kuv tus niam hluas nws yeej tsis tsa ncauj hu kuv ib los, yeej tsis hu kuv ib suab, kuj ua rau kuv xav tsis txawj tag rau kuv tus niam hluas. Kuv niam thiaj li hais rau kuv tus niam hluas hais tias es cas koj ho tsis hu ntxhi thiab? Ces nws hais tias twb yog tsis nco qab hu lawm, kuj ua rau nws ntshai, nyob tsam kuv ho xav li cas ces nws mam li hu kuv puag tom qab. Ces peb mus txua txhab rau kuv txiv nkawd cov nplej. Lub sij hawm ntawd peb mus txua txhab rau kuv txiv nkawd cov nplej, peb sawv daws yeej mus kws ntoo cuag tsi los mus txua txhab. Ces kuv tus niam hluas nws yeej ua tus kws tsis tau kiag li, ces yeej kom kuv tus txiv mus pab txhua txhua yav ntoo uas yog nws kws xwb. Kuv yeej xav tsis tag, kuv yeej xav twj ywm hais tias yog ua cas kuv tus niam hluas nws ho coj li no thiab. Ces peb mus txua txua lub txhab twb yuav tau, peb los txog tsev noj los zoo nkaus li tsis paub noj. Zoo nkaus li kuv tus niam hluas nws txawm cia li muaj ib tso tsis tshua nyiam kuv, tej zaum nws xav hais tias nws twb rov qab los yog ib tug poj nrauj, yog hais tias yav tag dhau los kuv txhob los mus yuav nws tus qub hluas nraug ces tej zaum li cas los nws tus qub hluas nraug hnov xov hais tias nws rov qab los yog ib tug poj nrauj lawm ces yeej yuav tsum rov qab tuaj nrog nws thaj dua xwb. Tej zaum kuv tus niam hluas nws yeej xav li no, ces txawm ua rau kuv tus niam hluas nws tsis tshua nyiam kuv lawm. Ces wb mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd txua txhab nplej rau, nplej twb txua tau tag twb npaj yuav rov qab los mus tsev. Ces kuv tus niam hluas nws hais rau kuv hais tias kuv mus ces kom kuv txhob nquag tuaj lawm. Zoo nkaus li nws txawm cia li muaj ib tsos ntxub ntxub kuv tas zog es tsis xav kom kuv tuaj saib kuv niam thiab kuv txiv lawm. Ces kuv tus txiv wb npaj los mus tsev, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau wb hais tias mus es neb ho tuaj. Nkawd yeej xav xav wb hais tias kom mus tsuag tsuag ob peb hnub es wb rov qab tuaj dua, ho kuv tus niam hluas ces nws hais tias kom mus tsuag tsuag ob peb hnub es rov qab tuaj dua thiab, es tuaj pab lawv ua liaj ua teb, thaum twg wb nco nco lawv ces wb rov qab tuaj. Kuv tus txiv wb rov qab los mus zaum ntawd, kuv thiaj li hais rau nws hais tias no kuv tus niam hluas nws rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob es koj xav li cas xwb na? Zoo nkaus li nws pheej ua rau kuv chim chim thiab ces kuv me ntsis xav nrhiav lus sib cav sib ceg nrog rau nws thiab. Vim rau qhov peb mus txua txhab los nws twb tsis paub hais tias nws yog kuv tus txiv, kuv tus niam hluas hais li cas ces nws pheej ua li ntawd. Ces kuv hais rau nws hais tias tsis yog koj tseem muaj ib tsos nco nco los es koj tseem muaj mob siab puas yog? Ces nws hais tias tsis yog, cas koj yuav hais lus li koj na? Kuv tias ab, es kuv lam hais xwb os, tsis yog ces kav liam. Ces kuv los mus yuav kuv tus txiv txwm nkaus ib lub xyoos, ces kuv ho los mus muaj nws ib tug me nyuam nyob rau hauv kuv lub plab. Thaum kuv los mus muaj nws ib tug me nyuam nyob rau hauv kuv lub plab, zoo nkaus li nws yeej paub ntsoov hais tias kuv muaj me nyuam lawm los ua rau nws lub siab yeej tseem kho kho siab kawg nkaus, yeej tseem ub ib txog txoj kev hlub yav tag dhau los. Mus liaj mus teb wb mus ntaim pob kws twb tshav tshav ntuj kub es chob chob los xyov yog nws yeej tsis rau siab ua teb, nws lub siab txoj kev xav xyov yeej tseem muab coj mus xav leej twg. Ntaim pob kws puv kawm lawm mas nws yeej tsis paub hais tias nws lub pob kws twb puv kawm tag, es yeej tsis paub hais tias yuav ev coj mus hliv cia tso es mam rov qab tuaj ntaim dua, nws yeej tsuas pom ntaim cuag tsis tau kuv ntsia xwb ces nws cov pob kws poob daj vog rau hauv av. Ces kuv hais tias thaub, ua cas koj kawm pob kws twb puv lawm es koj ho tsis ev coj mus cia na? Kuv hais nws los nws yeej tsis teb li. Kuv xav hais tias tej zaum nws txhob txwm, tej zaum ntshe kuv pheej hais nws es nws chim chim es nws txhob txwm. Kuv xav hais tias kav liam mas cia nws ntaim nws, ua cas nws pheej ntaim ib pliag ib pliag pob kws txeeb daj vog lawm tiag tiag li. Ces kuv rov qab hu nws dua los zoo nkaus li nws tsis teb kuv, ces kuv los mus ze ze rau ntawm nws ces kuv los mus diaj kiag nws ib sab. Kuv hais tias pob kws puv tag es twb txeeb tag npaum no ua cas koj tsis xav ntaim pob kws los? Yog hais tias koj tsis xav ntaim pob kws ces koj mus nqa dej puag nram kwj ha los rau wb haus. Ces nws tias ua, es kuv twb ua pob kws txeeb puag thaum twg los lawm. Nws mam li tig ntsia rau rau ntawm qub qab twb txeeb deb deb kawg nkaus lawm thiab. Nws thiaj li mam ev kawm pob kws ntawd coj mus nchuav cia ces rov qab tuaj khaws cov uas nws ua txeeb ntawd. Zoo nkaus li nws lam los yuav kuv, kuv lam yuav nws, nws yeej tseem muaj ib tsos nco nco kuv tus niam hluas kawg nkaus thiab. Kuv tus niam hluas los ntshe nws yeej tseem nco nco khuv khuv xim kuv tus txiv no thiab. Tej zaum nws khuv khuv xim hais tias cas nws yuav xaiv tau niag txiv yuam kev nyob rau hauv nws lub neej, es nws mus ua nws lub neej es tsis txaj muag neeg es tseem ua lub neej tsis kawg lub neej puas tag li thiab. Ces thaum kuv tus niam hluas nws tsis tau mus yuav txiv, nws rov qab los yog ib tug hluas nkauj nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, ua rau kuv tus txiv wb lub neej hais lus yeej tsis sib nkag siab, nws tab taij kuv kom wb mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv nkaus nkaus xwb li. Los kuv paub hais tias wb mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawm ces yuav ua rau kuv chim chim siab npau npau taws rau kuv tus txiv. Vim rau qhov wb mus txog nws yeej tsis paub hais tias niam hluas ces yog niam hluas, nws yeej xav hais tias yog qub hluas nkauj xwb. Ces kuv tus txiv taij ob peb zaug los kuv yeej tsis kam wb mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv li. Ces yeej ua rau kuv tus niam hluas tej zaum nws kuj nco nco kuv tus txiv thiab. Tab sis tej zaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hais rau nws thiab hais tias twb yog kuv tus txiv lawm es kom nws txhob coj li yav tag. Yog hais tias pheej ua li ntawd nyob tsam wb lub neej sib nrauj sib tso ces yuav yog tim kuv tus niam hluas thiab. Yog li kuj ua rau kuv tus niam hluas nws chim chim kawg nkaus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nws hais tias ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais dab tsi li ntawd rau nws. Lub neej ces leej twg txawj sib coj ces lub neej zoo xwb, tsis txawj sib coj ces tsis yog hais tias lub neej puas yuav muaj liam rau nws. Ces kuv twb mus yuav kuv tus txiv tau li ob lub xyoos ntau, wb twb ho los mus yug tau ib tug me tub loj loj lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus niam hluas nws kuj ua ib siab rov qab mus yuav ib tug txiv tshiab lawm. Vim rau qhov nws paub hais tias nws tus qub hluas nraug ces twb ho yog kuv tus txiv, txawm yuav nco npaum li twg los muab tsuj nthi rau hauv qab xib taws. Ces thaum kuv tus niam hluas nws mus yuav txiv lawm ces zoo nkaus li kuv tus txiv nws kuj rau rau siab los nrog kuv ua wb lub neej. Ces zoo nkaus li wb sib yuav los tau peb lub xyoo tom qab no, wb tus me tub hlob ces twb yuav loj cuag zog lawm. Ces txawm cia li ua rau kuv tus txiv nws ua hluas nraug heev li lauj. Nws ua hluas nraug tas zog ces kuv yeej hais tsis laib nws kiag, hais nws thaum twg ces wb sib cav sib ceg nkaus xwb. Ces kuv chim chim siab los zoo nkaus li nws yeej tsis paub hais tias kuv chim chim siab. Nws tau mus ua hluas nraug lawm ces paub mus xwb, yeej tsis paub rov qab los. Muaj qee zaus nws mus ua hluas nraug mus tham tau tej niag poj nrauj poj ntsuam ces cia li mus nrog lawv nyob mus lawm ntev ntev tas zog yeej tsis rov qab los. Ces niam pog thiab txiv yawg los hais kuv tus txiv los zoo nkaus li lawv hais tsis laib nws kiag li. Vim rau qhov nws yog ib tug neeg nyiam nyiam ua hluas nraug ces leej twg hais nws ces nws cia li ntxub tus ntawd xwb. Ces zoo nkaus li kuv lub neej txawm cia li los mus noj hno ntxuag kua muag ua lub neej lub siab ntsuj ntsuav tsis muaj ib hnub yuav zoo siab kiag li. Kuv thiaj li xav twj ywm hais tias yog kuv paub hais tias kuv los mus yuav kuv tus niam hluas tus qub hluas nraug no, es yuav los mus ua lub neej lwj siab tag npaum no, es nws yog ib tug neeg ua hluas nraug tag npaum li no, paub li thaum ntawd kuv tsis txhob los yuav nws es cia nws mus nws. Kuv nim xav hais tias nws nim tuaj ua tus neeg mob mob siab es cuag li txoj sia twb yuav tu. Kuv nim xav hais tias tej zaum nws yog ib tug neeg hlub tiag, yog ib tug neeg txawj mob siab lawm ces txawj hlub tiag tiag thiab. Ua cas kuv los mus yuav kiag tau nws, nim ua lub neej los txog tas li no xwb es nws twb pib ua hluas nraug tag npaum no. Es kuv lub siab lub ntsws yuav mob mus txog rau thaum twg es lub neej mam li ntsib txoj kev kaj siab zoo siab. Kuv hais kuv tus txiv ces wb sib sib cav sib ceg ces kuv hais rau nws hais tias ntuj, ntshe yog kuv tshuav koj nqi es kuv thiaj li los mus nyob rau koj tsim. Yav tag los kuv tus niam hluas neb nim sib sib hlub ua nkauj ua nraug zoo zoo npaum li twg los nws cia li khiav kiag mus yuav txiv lawm es ntshe nws paub hais tias los nrog koj nyob los lub niag neej twb yuav tsis kawg es ntshe yuav ntsib txoj niag kev lwj siab. Es nws thiaj li txiav txim siab khiav kiag mus yuav txiv es thiaj li cia kuv los mus nrog koj nyob. Kuv nim xav hais tias koj tuaj txog ntua rau ntawm kuv niam kuv txiv peb es koj niam hais tias koj hlub kuv es yeej yuav yuav kuv xwb. Koj tsis tau kuv tus niam hluas ces koj mam yuav kom tau kuv es cas koj tsis nco qab koj cov lus puag thaum ntawd koj tuaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws. Ces nws hais tias thaum ntawd vim yog kuv tus niam hluas mus yuav txiv lawm nws mob mob siab kawg nkaus, es nws thiaj xav hais tias nws yuav kuv pauj li txoj kev chim qhov uas nws tsis tau kuv tus niam hluas. Es nws xav hais tias txawm tsis tau kuv tus niam hluas los nws twb yuav kuv lawm es twb tau kuv. Tab sis thaum xub nws yeej xav hais tias tau kuv lawm ces yuav lub neej nrog kuv tiag tiag mus kom tag ib txhis. Tab sis nyob rau hauv nws lub siab, nws yeej tseem nco kuv tus niam hluas ua mob lub qub qawv nyob rau hauv nws nruab siab tsis muaj hnub ploj. Es nws thiaj xav hais tias nws tsis yog lam yuav kuv es nws tseem yuav mus ua hluas nraug, es seb ib hnub twg es nws ho puas dim plaws txoj kev nco kuv tus niam hluas. Txawm hais tias kuv los mus nrog nws nyob lawm los nws yeej tseem nco nco kuv tus niam hluas tsis txawj tag. Vim rau qhov nkawd yeej pib nkawd txoj kev nkauj kev nraug yeej sib hlub ua ntu zus, txoj kev sib hlub yeej muab tau txhua yam. Ntawm kuv, kuv yeej yog ib tug niam tsev uas coj zoo kawg nkaus tab sis nws ua tsis tau ib tug neeg zoo pub rau kuv. Kuv hlub tej me tub me nyuam ces kom kuv nrog me tub me nyuam nyob ua lub neej khov kho nyob hauv vaj hauv tsev. Txawm nws yuav mus ua hluas nraug cuaj hnub kaum hmo los nws yeej paub hais tias tshuav kuv thiab. Tab sis nws ua hluas nraug ces kuv lwj siab tas zog, kuv yeej tsis xav khwv tsis xav ua noj ua haus, vim kuv pheej xav hais tias nws ua hluas nraug tag npaum no ib hnub twg ces ntshe lub neej yuav kawg puas nkaus xwb. Sim neej no wb twb ua lub neej los mus txog tav ntuj li no, es los txog rau lub sij hawm no ces yuav lwj siab, lub kua muag yuav poob txhua txhua lub sij hawm li. Xav twj ywm hauv kuv lub siab hais tias cas thaum kuv tseem ua hluas nkauj nyob, es kuv twb tham tau qee leej qee tus hluas nraug twb zoo dog dig thiab. Es lawv twb nyiam nyiam kuv, lawv twb xav yuav kuv los cas kuv ho tsis mus yuav cov uas lawv nyiam nyiam kuv ntawd. Es kuv cia li txiav txim siab los mus yuav niam hluas niag qub hluas nraug no, es ua lub niag neej twb tsis kawg. Nws ua hluas nraug tag npaum no, es xyov lub neej yuav kav tsawg hnub. Sim neej no txhua tsav txhua yam ces kuv yeej ua tau nws tag nrho, hais txog kev ua noj ua haus ces kuv yeej ua nws kawg nkaus. Tab sis yog kom kuv ua nws ua hluas nraug ces zoo nkaus li kuv lub siab me me, kuv ua tsis tshua tau txoj kev ua hluas nraug no. Kuv tus niam hluas, nws nim mus ua nws lub neej zaum thib ob no, es kuj tsis paub hais tias xyov nws lub neej puas nyuaj siab. Ua cas kuv es kuv los mus yuav nws niag qub hluas nraug no es kuv lwj siab ntxhov siab tshaj plaws los rau ntu laus no. Sim neej no kheev lam kuv tseem hluas hluas es ntshe kuv yuav ua ib siab tig loo lub neej rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv nyob. Ua cas nim muab xav zaj twg tsav twg los ua lub neej los txog tas li no, es muab xav npaum li twg los ua lub neej los tau ib nrab xyoo, muab daim me iav coj los mus tsom saib lub me ntsej me muag ces nim laus lawm tiag tiag li. Hnav ib ce me zam tshiab los twb tsis phij zam tag nrho, es xav hais tias yuav rov qab los lub neej yuav tsis kawg. Es txawm phem thiab zoo los ntshe lam nyiaj lam ua lub niag neej no, es seb ho yuav mus xaus zoo li cas. Tau txiv ua hluas nraug lwj siab ntxhov siab tag ib sim neej. Sim neej no yus nim xav hais tias yus hlub nws, txhawj txog nws. Lub caij thaum nws muaj kev nyuaj siab mob siab nws tuaj nrog yus tham los yus nim nrog nws tham daws nws txoj kev lwj siab ntxhov plawv. Yus xav hais tias nws mob siab tag npaum ntawd los nrog kiag nws nyob es ntshe lub neej yuav zoo, tab sis qhov twg yuam kev loj tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej no. Es kuv thiaj muab lub neej ntawm no coj los mus tham rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog xwb. Tshwj xeeb tshaj plaws kuv thov hais rau peb ib tsoom viv ncaus tsis txhob mus yuav yus tej viv tej ncaus tej me qub hluas nraug es lub neej thiaj li tsis lwj lwj siab zoo ib yam nkaus li kuv no. Es lub neej ntawm no ces kuv muab hais los xaus li no xwb. Ua tsaug rau ib tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus uas nej tseem siv lub sij hawm tuaj koom kuv nyob rau zaj neej neeg ntawm no thiab. Es kuv tsuas yog hais txij li peb lub neej xwb, kuj yog thov txim rau txhua txhua leej txhua tus thiab. Thaum kawg no kuj yog thov txim rau kuv tus txiv nrog rau kuv tus niam hluas peb txhua txhua leej txhua tus. Tsis tsim nyog kuv yuav muab peb lub neej ntawm no coj los mus rhuav rau saum huab saum cua. Tab sis txawm hais tias tsis mob siab twb ua neej los txog twj no lawm los zoo nkaus li muab xav ces pheej tseem khib siab thiab. Es thiaj muab coj los mus hais rau saum huab saum cua rau ntiaj teb sawv daws tau nrog peb mloog. Ua tsaug rau tus niam tsev, koj lub neej ntawm no kuv muab hais los xaus li no xwb. Thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, xav tau yam twg los thov koj tau yam ntawd. Ua tsaug ntau ntau rau koj zaj neej neeg no thiab. Thaum kawg no kuj yog ua tsaug rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem siv lub sij hawm los koom kuv ua ntu zus los txog rau niaj hnub niam no. Thov kom nej txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus los yog lwm zaj. Ua tsaug rau nej sawv daws.